Ben de tesadüfen buraya geldim. Bir köylü vatandaş getirdi beni buraya. Ve işte burası, bu gördüğünüz alan, burası benim dedi. Burası ben yaktım, yıktım. Burası daha önce ormandı dedi. Ben de tamam dedim. Hemen burayı alıyorum dedim. Ve aldım. Yeniden ormanlaştırmak için. Yani reforestation dediğimiz, burası yeniden orman olacak dedim ve yeniden orman yaparken artık eskisi gibi çam ormanı, makilik değil de gıda ormanı yapmak istedik. Bütün dünyada bu problem var. Bütün dünyada yeni tarım alanları açmak için nüfus çok artıyor. Bu artan nüfusa yeteri kadar gıda sağlayabilmek için dünyanın birçok yerinde ormanlar yakılıp yıkılıyor tarım alanları açmak için. Ve bu dünyanın birçok yerinde de bu ormanları yeniden yaratalım dediğimiz zaman artık eski orman şeklinde değil de gıda ormanı şeklinde yapıyoruz. Ormanlarımızda biyoçeşitliliği sağlamak için, bitki ve canlı tür ve çokluğunu sağlamak için yani yalnızca insanların değil tüm canlıların gıdalarını bulabildiği çok sağlıklı bir ekosistemde mutlu bir yaşam sürebildikleri tüm canlıların olan bir orman yaratıyorum. Biz Fethiye'deyiz. Fethiye'de Saklıkent'e 3 kilometre ötedeyiz. Burası 300 dönüm, yani 30 hektar büyüklüğünde bir arazi. Burada Akdeniz iklimi oldukça, yani 4 mevsimi aşağı yukarı yaşıyoruz. Onun dışında ılıman bir iklimimiz var ama yazın yağmur alamıyoruz ne yazık ki. Yani Mayıs ayından ve Ekim ayına kadar 3-5 ay hiç yağmur almıyoruz. Onun için burada biraz yazın yeni diktiğimiz ağaçları sulama durumundayız. Yeni fidanlarımızı suluyoruz. Sulamamız gerekiyor. Yazın biraz su sorunumuz var. Onun dışında 4 mevsimi yaşadığımız ılıman, güzel bir iklimimiz var burada. Akdeniz iklimi. Toprak katmanları var biliyorsunuz. Toprak en üstte organik tabaka var. Yani bu ne bileyim yaprakların, çöplerin, çalıların olduğu, organik maddenin olduğu bir yapı var. Onun altında toprak yapısı var. Onun altında değişik tabakalar ve ondan sonra ana kayaya ulaşıyoruz. Burada bizim bu alanımızda maalesef birçok yer, 1/3 gibi bir alan diyorum. Çok çabuk kaya tabakasına ulaşıyoruz. Yukarıda toprak kısmı, organik kısmı yok. Onun için burada ben mümkün olduğu kadar sağlıklı bir ekosistem yaratmak için önce burada toprak yaratmaya çalışıyorum. Yani bu toprak yaratmakta değişik yollarla yapıyoruz bunu. Şimdi yer örtücü bitkiler dikiyoruz. Buraya ben geldiğim zaman yakılmış yıkılmış bir orman alanı burası. Ve öncü bitkiler vardı, dikenler vardı. Onlar öncü bitkiler dediğimiz bitkiler çok zor koşullarda büyüyebilen bitkiler. Önce o bitkiler yavaş yavaş büyüyorlar, sonra kuruyup ölüp yavaş yavaş onlar kompost, gübre oluyorlar. Ondan sonra daha böyle verimli toprakta büyüyebilen otlar büyümeye başlıyor. Onlar yavaş yavaş bir toprağı verimlileştiriyorlar. Toprağın verimliliğini arttırıyorlar. Ondan sonra çalı kısmı geliyor. Çalılar büyümeye başlıyor. Ondan sonra ağaçlar, yüksek ağaçlar büyümeye başlayabiliyor toprak zenginleştikçe. Buna succession diyoruz. İngilizce succession diyoruz. Ardılsallık. Yani kademe kademe toprak iyileştikçe
toprağın içindeki mikroorganizmalar, makroorganizmalar, canlılar ve o çeşitlilik, biyoçeşitlilik arttıkça bitki canlı türleri de değişiyor, artıyor, zenginleşiyor. Ee, Burası yani oldukça büyük bir yer. Şimdi neresinden nasıl başlayalım? Bunu işte ben kendi kafamda yaratabildiğim kadarıyla permakültür kursu aldım. Permakültür kursunu e, permakültürün kurucusu Bill Mollison'dan en son alan grup içerisinde olma şansını yakaladım. Bizzat kendisinden alabildim. Sonra doğal tarım üzerine çalışmalarım oldu. Sonra gıda ormanı üzerine çalışmalarım oldu. Bütün bunları harmanlayarak burada bir tasarımlar yapmaya çalışıyorum. Evet, burada sağlıklı bir ekosistem yapıyoruz. Ekolojik tarım yapıyoruz. Gıda ormanı yaratıyoruz. Bütün bunları genel olarak ekolojik bir felsefeyle, ekolojik bir yaklaşımla, yani doğal tarım felsefesi dersek toprağı sürmeden, yani doğaya mümkün olduğu kadar müdahale etmeden, e, ot mücadelesi yapmadan, no weeding dediğimiz olay, kimyasal ilaç ve gübreler kullanmadan, yani Masanobu Fukuoka'nın dediği gibi, Japon doğal tarımın babası Masanobu Fukuoka'nın dediği gibi, doğal tarım ve ardındaki felsefe hiçbir şey yapma tarımı. E, Do nothing farming. Yani burada ot mücadelesi yapmıyoruz. Kimyasal gübre ilaç vermiyoruz. O zaman tabii ki e, doğaya müdahale etmediğimiz için bizim işimiz de kolaylaşıyor. Yani bu felsefelerin belli bir harmanlayarak, biraz ondan esinlenerek, ama her zaman doğayla uyumlu, doğaya saygılı bir şekilde sağlıklı bir ekosistem yaratmaya çalışıyorum. Çok değişik bitkiler dikmeye çalışıyorum buraya. Bu biraz tartışılan bir konu. Yani burada yerel bitkiler mi dikmeliyiz, büyütmeliyiz, yoksa dışarıdan egzotik bitkileri de alıp getirmeli miyiz? Bunun dezavantajları var tabii. Dışarıdan getirdiğimiz bazı egzotik bitkiler burada yayılıcı olabilir, istilacı olabilir, sorunlar getirebilir, ama ben aklınıza gelebilecek, bu yörede olabilecek her türlü meyveli meyvesiz ağaçları, birçok çalı tipi ağaçları, tıbbi aromatik bitkileri, her şeyden dikmeye çalışıyorum. Gıda ormanlarını 7 katmanda oluşturuyoruz. Birinci katman en yüksek ağaçlar.
4-5 metrenin üzerinde olan ağaçlar. Onun altında bodur ağaçlar, meyve ağaçları olabilir. Onun altında çalı tipi ağaçlar. Onun altında tıbbi aromatik bitkiler. Onun altında gölge seven, yer örtücü, nane gibi bitkiler örneğin. Bir de toprağın altına giden kök bitkiler, havuç gibi örneğin. Ve 7. katman olarak da ağaçlara ağın sarılan bitkiler. Burada ben onun için şimdi gıda ormanı diyoruz. 7 katmandan oluşturmamız gerekiyor. Monokültür değil, polikültür. Çoklu tarım yapıyoruz. Yani gıda ormanı dediğimiz zaman 1 metrekare bile boş alan bırakmadan her yere bir şeyler dikiyoruz ve toprağı çok etkin olarak kullanmış oluyoruz. Ve toprağı her tarafını canlı kılıyoruz bu şekilde. Yani bitki canlılığı ve giderek tabii ki hayvan canlılığı, bir sürü canlılar, böcekler olarak her yerin, toprağın bütün alanı çok canlı kılmış oluyoruz. Şimdi bunun için ben diktiğim her ağacın yanına örneğin bizim yöremizde çeşitli berry dediğimiz böğürtlen tipi bitkiler veya üzüm asması, onları ağdırıyorum. Onun yanına tıbbi aromatik bitkiler dikiyorum. Lemongrass gibi, lemon verbena, vetiver gibi. Birçok tıbbi aromatik bitkiler dikiyorum. Kekik, lavanta, adaçayı gibi. Şimdi çok değişik bitkileri karma karışık diktiğimiz zaman bitkilerin kökleri yerin altında, kimisi derinlere gidiyor, kimisi biraz daha yüzeyde kalıyor. Şimdi bu kökler, biz bazı bitkileri keser atarsak, o yerin altındaki, toprağın altındaki kökler kuruyor ve ölüyor. Toprağın altında kuruyan ve ölen o kökler ne oluyor? Kompost oluyor, toprak oluyor, gübre oluyor. Herkes her yerde bir gıda ormanı yaratabilir. Yani 1 metrekare bir yeriniz bile varsa bahçenizde, balkonunuzda, orada bir gıda ormanı yaratabilirsiniz. Orman diyoruz, yani karışık polyculture, yani karışık dikim diyoruz. Örneğin 1 metrekare bir yeriniz var, bir tane domates, bir tane biber, 2 tane soğan, bir tane yanına kadife çiçeği dikseniz, maydanoz, nane dikseniz 1 metrekare yerde, yeriniz, bahçeniz daha büyükse o zaman tabii daha önce dediğimiz gibi gıda ormanının yaratılma prensiplerine göre işte büyük bir ağaç dikerseniz onun altına daha bodur bir ağaç, onun altına çalımsı ağaçlar, böğürtlen gibi örneğin, onun altına yer örtücü bitkiler dikebiliriz. Maydanoz gibi, nane gibi. Toprağın altına da yani bir havuç gibi, patates gibi bir şeyler dikilebilir ve doğa kendi dengesini her zaman kurar. Bir ormana baktığımız zaman, herhangi bir ormana baktığımız zaman o ormanda, doğada hiçbir zaman böcek öldürücüler veya ot öldürücüler yoktur. Ormanda biz hiçbir zaman kimyasal ilaçlar kullanmayız ama orada bir denge vardır ve kendi kendine sürer. Bu nasıl oluyor? Biz burada nasıl yapıyoruz? Bir ormanda nasıl yapıyoruz? Zararlı böceklerin sebzelerimize, bitkilerimize gelmesini istemiyoruz. Tıbbi aromatik bitkiler, birçok tıbbi aromatik bitkiler var. Bunların kimisi zararlı böcekleri iter, kimisi de kokularıyla cezbeder, çeker. Onun için ormanımızda karmaşık olarak birçok tıbbi aromatik bitkiler dikiyoruz.
evet, gönüllü arkadaşlarımız da çok değişik amaçlarla yollara düşmüş, kanatları çok güçlü olan, çok gezen arkadaşlarımız. Herkesin doğa ile, yaşam ile olan bağları, bu bağların güçlülüğü, kuvveti çok farklı. Kimisi çok romantik bir şekilde doğayı seviyor, kimisi gerçekten doğayla bir bağ kurabilmek, yaşamla bir bağ kurabilmek için doğaya geliyorlar. Herkes çok güzel, herkesin geldiği amaçlara göre burada yapabileceği bir şeyler var. Bir sürü işlerimiz var yapacak. Önemli olan gönlümüzde biraz doğa aşkı olması gerekiyor ve doğa için, bu yaşam için ben bir şeyler yapmak istiyorum diyen herkes bir ağaca su vermesi, bir orada bir şeycik dikmesi, küçücük bir şeyler yapması bile doğaya çok büyük katkıda oluyor. Tabii yani herkesin burada yapabileceği bir iş var. Onun için dil, din, ırk, kültür hiçbir ayrım yapmadan herkese ormanın kolları açık, kucağımız açık. Ne kadar çok değişik meyve ağacı dikerseniz, ne kadar değişik türde meyve olursa o meyveleri seven kuşlar gelecek, böcekler gelecek, sinekler gelecek, arılar gelecek. Burada örneğin yıl boyu bir sürü tıbbi aromatik bitkilerimiz var. Biberiye. Bir sürü ormanımız biberiye ile dolu ve yıl boyu arıların ona geldiğini görüyorum. Çok değişik meyve ağaçları veya değişik çalılar diktiğimiz zaman çok değişik çiçeklere çok değişik böcekler, sinekler ve arılar geliyor. Sadece bal arıları değil, çok değişik türde arılar geliyor. Çok değişik türde böcekleri yemek için çekirgeler, başka ne bileyim onları yemek için kuşlar geliyor ve burada inanılmaz bir canlı hayat olacak. Çok değişik canlı bir hayat, zengin bir hayat yaratacağız. Bu zenginlik de bizim anlayışımızdaki para birimi dolar olan değil, para birimi yaşam olan, değer birimi yaşam olan böyle büyük bir zenginlik sağlayacağımıza inanıyorum burada. Bu gerçekten çok ilginç bir yaşam var. Burada yaşamın özü var. Ve hayatımızda hayat demek ilişkiler demek. Hayat ilişkilerden oluşuyor. İnsanların, bütün canlıların birbirleriyle karma karışık ilişkileri var. Bu günümüzde bu kentlerde ilişkiler çok zor. Bunları başarmak gerçekten zor ama ben doğada bu ilişkileri çok kolay bir şekilde, daha kolay bir şekilde, daha huzurlu, mutlu bir şekilde yaşadığımı hissediyorum ve buradaki doğadaki canlılarla onların gelişmesi, onların büyümesi, yani diktiğim bir şeyin baharda yeşerdiğini görmek, meyvelerini toplayıp görmek ve orada o ilişkiyi kurmak, toprağa bir şey verdiğin zaman toprağın karşılığını sana çok iyi bir şekilde vermesi, yalansız, sorgusuz, sualsiz bir şekilde sana geri dönmesi, sen doğaya bir verdiğin zaman doğanın bunun karşılığında sana bir sürü vermesi, bolluk yaratması, bu çok güzel duygular. Tabii bu toprak deyip geçiyoruz, bu çok derin ve çok büyük bir gizemli bir dünya orada. Orada canlıları hissediyorsunuz toprağın altında, onların ihtiyaçlarını hissediyorsunuz. Onlara nasıl besin sağlayabilirim, nasıl yuva sağlayabilirim onları düşünüyorsunuz ve onlara ne kadar verebilirseniz onlar size kat kat iyisini veriyor. Yani bu gizem muazzam, eğlendirici ve heyecanlı bir şey. If you have to give a young person an advice from your heart in one sentence, what would that be? Çok zor. Yani günümüzde ben gerçekten genç arkadaşlarımın, birçok genç arkadaşlarımızın doğa ile, yaşam ile
toprak ile bağlarını kopardığını görüyorum. Gönüllerinde o aşkı, o doğa ile bağlanma aşkını hissedebilirlerse gerçekten burada çok büyük bir huzur, çok büyük bir mutluluk, güzel bir heyecan var burada. Bu heyecanı yakalama challenge'ı varsa içinizde doğaya gidiniz.